Yan, wala na. Nakakong ganun kamay, oh. Dead end nga. Dyan dito ko. Dito. Wrong yan. Wrong way. Ayan. Oh, sige. Oh, wala. Mali dyan. Dito. Go down. No. Wala yan. Ito. Ay, sige, pag-show sa paghawak ng lapis. Aturo na tayo ito. Maghawak ng lapis. Aturo na tayo ito. Mali yung hawak mo sa lapis, babe. Ayusin mo. Like this, oh. Ganun hawak. Bubunas natin. Oh. Hold it like, no. Bubunas natin. Hindi mo, brain. Mali Bawal na. bura. Mali na daw. Mali? Oh. Okay na. Bubunas natin. Oh, sige na. Minsan. Ayusin mo ganito hawak sa pencil, oh. Like this, oh. Oh. Ayun, dito, dito. No, dito. Hawak pencil this, oh. Like this. Oh. Yan, sige, oh. Hindi laki. Opo. Mali nandan. Ayan ako na ulit. Oh, ulit. Bubunas natin. Pupunas. Natin. Ay, naku, puro punas na yan. Dito lang, sa may bura, oh. Oh, wala na, oh. Sulat na. Sulat ah. Trace na, trace. Me. Good. How to hold pencil. Hold your pencil. Oh, like that. Very good. Oh. Yung ano yun, Sige. Mali. Wag na. Okay na yan. Sige na, sige na. Oh, oh sige na. Op. Mali. Wrong way. O, de. Down. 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 Yan, dalin. Sige, down. Wala naman eh, sa buwan banda yun.